Ndio nende ingires kwandika nkuruko. Chino yo chochi. Nachikubuka mambi. Nanyora mbuchikurangeri nanyoro nditaikuita. Kera taitaba nabuka tiabana ndangeri bilauri kiri abana tigagende nigoro umurango ndore gose bilauri nwari gochikagenda anyore isungetie ngoshi atinene gochinsei gochikumukuna ndoro semoyare anyora kweti kuru mugase turoche inene kere turoche inene murambara bachita kugura chiafukado murabo bakagura chiafukado bakabeka nyambari nera natindete kera atindete koreki kore nini nandi chamkade chekera atindete nanda agachimuki nanda agachioni kabere kera achioni kabere akaye guchibesa akaye gumyambiri akaenda bona katika koreki akaenda akanyura muri ndi egorioka nche bilauri nche nturi kumanere nche musibati mwabane nturi kumana komanere nanyore isungetie ngochi ya kwanya nkumana tore lakini gabu kukumana to koreki ajiaera isa 12 Erete ntobwate ndagereri mugaso twarukuruga nejegete bituma karibire Tayons. James bilaurete anyome to musibati agasira nare nabana umwana nwara Samaria ngoro kugalidia mora mugakoyo jena tabe wontada karna vero mundo munna aro na mumata inkere gisa no to akinera na ja otabu kino mun ngatabu nkere tan onne na kiro simira ro kora umera no to nera para gose dinde na mutare na kiro simina to kira enyente lakini amina kiro wote na chakora Saba, aba Samaria ba. Ntuwa ndikende ganti. Monto konya. Muga konde. Tomanya ninki kialenge. Wanya nero wanya ndada nduma shida ya ine kiale. Akota ya batikende kialenge kumusumbua. Tonya ale kumweni biya. Nakende kiraba. Biya. Amra ito ba kuri ba tere kana kiyo man to atikera babura kana kiyo man ko da tole ka ti gende mo ti kwata ka ke gi keri kana kiyo man na kana kiyo man na ke gi keri gupi to atikera babura ka ki mo ti kwanta mo wale ti kwanta ka kiyo ne ba nya mwanya bantu ka kinya sa satani ashindwe aba ba tiga tolere ka to kula ya ai ta nyana ba nya mo ta tu ke ba mto na ta bu bo ma pinga kinga la ul gwengenti Gibila uria kwengentera ari rumuntu tubwate nkana ro konya bangine kebuse kumugonde karubwaki ore rintu amenye tukyangenta bila urio muntu baito bila urio to urio kangongenti wa kwengenti busagis ya patabo ya kwanya ko tukumetinga ngikya bairende bamura bakali kunyo kwebe kakinga liyo kabatira abantu bandi bayinite ekine kitokumetia kanene tata Iti omwana onere kento gwatega igeriso tukuda binone kebuso torentera nanji namurigiri gose nemtinye bire migimantanya ko maro omwana oyo lakini akumiria basacha bakwita kirengaki ni gonkumeti ande bono igana atengo turunga ki na mama mo teke nyoro ya sare kiri pingi kia ngabira ori wengenti ingi basacha tiga batiga okweita onye omuchando ndo baroro babwate babachandite tiga batebia abantu ngaki ba minto igwo muchanda no ri minto uri igana iga bakimutaga onkonya ana tukumiti goro ya birauri ayega anda ari ngi buyari na tukumiti wa
chawani gento nare ngikwana niki metiki abagaka bakweng'entera mwibira uri konyenera tokonye tubugurerie kebuse tuomera chinyumba tumeti bani gento kiamogete tugoteba gakikirije kigigocha siga igabutabori tukigikeri kegendare na kurire gukwana basacha banko batebiga tugogenda omonyerera nono umugambi ogenda ukwana nono ase kenyuru weresa abantu gento kimuchandite ukanigwa ukanywa enkoro yaye yororo bari bakagochikweng'enta Singunyara. Nche Samaria tangolo kuchofrey sana. Na nche no momenyi angebwe kenyore keiga kyagera abane chirane yane. Amangana ya basacha bachakire kweng'enta. Nene mono nche buna nkorora basacha amangana ko babwate birengera likuru nyumba. Lakini bono mbali kubisanga. Bakolemereria barira guchinda umuiso mbako muntu ebirengera bya mwetania onyoro kweng'entire ogotasanga okebirengererio omuntu kugenda gwakore onabo gwatu mochando lakini tuikuyokwana nende sa chinde gokorengeri gokunyokwana nande gokwira na nyumba sa chinde mechando nyumba nero amahena asense yo komenya kwabono bagakamba gwatinguru yo gukwana nyumba abantu bagukwana nyumba sikwisi nabakungu mono ono sa chinde stress cyakire kwetera sa abantu baritomete na barabu nyumba bono umuntu agosoka isiko onyora kirikia yakuri oria ombio chorara lakini kerare no moboronge onyendiria konyara gukwana mangana ya gotia sa abantu sakite bamakonye birengererio angateri gwikera buna yaikire ono muntu amenyete tu amete ne mechando yaya amete ne birengererio byaye bakabono bya ikaso moelio mwanyora tu muntu werusirio bomoyo amangana ine ndaira igo muna mumu manyete sachinde mwaroranga neko soliali lakini kumbe akwanire muna ego soli kumbe neke na minute and gose nkweitane toiregenteke koba serious twaranga ngitogo kora egere anyare gokonyeka chengukwana cyose umutaka gasora oyo sire ne kasi ni yane nande tusinyene robeno romutore lakini mumuro minto kulukana na what stresses anyomete mukungwa kana kamutigera abana gasoka sangao akajaga sirero lakini abana bae mumma tengo chawale batukwana mumuro ni gamete bieka ni gakurugera ni gakwekorera keregento ono njamna sirenta manyiti ni matine birenga eliese ngenja kwekorera keregento ya kora chikonda chinke wekonyera nantari umuntu uri mobe nabare ngoro iga akukwanikira umuntu buya chiparasa chingiya tokorera abantu buna bakanso njekera umuntu moro cha kobayiga gusakwa gutandana otebuya yakabaiga iga seito oburimbo robone omuntu aguti ko muntu nakaba buna amenyete onyendi to goikanamo kangangwa ndore birangari balonli singenchale bieka kwekorera keregento achikora bona ruchinga tigerusio singentaro chisakwa na sakuru ndo machema ni community ga mwamana ono muchando tobwatega monene noyo police station nyatiekega ntobwate gari tukangainwa umusimi golengo tungainwa kuruma moyo magatwenga tare gari na Anthony kibagendio otungaine ngora tare gari ntonya koro gari kuna wanu mumuro yo we itete no are ga esungeti gari teyo ntwe twari gusabanga abantu baminto kimurabara imutaho twegari nyatieke station nari abebuya kende gyose netokonya umuchandoro twakonya bone toko imokyo mubere nechibunia tobeke mutwe ekina twa gusaba abantu baminto eserikali yero ntwe nto muchanto bwate mono ne gari etokinya tieko yatokonye ibintu ebinge biya mono Samaria San Francisco ngongoro seitonga nyimba mushwarani ndobwata wakonguna boni go murominta ngentete no ale pado iga bakaboni ga sa ine chigo chikoba na boto moro chalia egenta kanene togo saba ndobwati gari era tokonya porusio muberi nyumba toire bono tosinyire nga nechi ba otokori gitorosie matandiko tobo gori go chitown ndu atebe tu ngangora nterutore gari no muisini wa mumoima egaeta ebagendia gatotebi bado ntorara tokoboria serikali anene tuchagero mwesimu wa Simbarati
Timoranje tokonya ngeganya tieko. Egere tokonye ntonya kwangaika. Emejande menene gari. Amalia tan Francis Nzongoro motokonye gari. Wanjire tokonywe gari? Bana. Abona. Ngajiyor kurwako. Roboti oroiga yange na mwambi mwa musioma nyatieko ngona nyori bot mwa mandi sisi 12 mwa mroyo moko guchemisi birauri gatemo kusoma nyirumna chencheri dokira se nyumba ya Gesungeti yaroro abo twacharo mane tuane kingana asirete twa informa basikali baitu ba nyatieko na bintu banyanchwa basikali baitu kurudisia baje bayiro mubero ya senkendu meroberia nagendere lakini ndenta kurwa piri ngasa abantu baitu bonse abakana bangina bantu baichuru nemechanda yebirengererio kara gwatiri muchanda gwebirengererio kwarigio omonto kwamokwanira kusoboja sibe chio chitu twagokwanira simo chanda rwese notote magokonya onye ntogokonya na togokorifa gochia somonto ragokonya igachinga kiechia karemero berio bakoyo birauria gendereta togosaba batero base kinyoreke na ndo morembo baroro mbia mono